Apcas, que no te lo cuenten. Escúchalo. Bienvenidos a Ciencia y Saber. Hola, ¿qué tal? Muy buenas, ¿cómo estáis? Bienvenidos un día más a Ciencia y Saber. En el corazón de Quebec, en Canadá, un vídeo filmado en 2018 se volvió viral por mostrar algo que parecía sacado de una película de ciencia ficción. Un bosque que literalmente respiraba. En las imágenes se observaba como el suelo cubierto de musgo y raíces se eleva y desciende con una cadencia casi pulmonar, como si los árboles estuvieran inhalando y exhalando al unísono. El fenómeno, hipnótico e inquietante, desconcertó a millones de personas y generó teorías que iban desde explicaciones naturales hasta conjeturas sobrenaturales. Pero, ¿cuál es la ciencia real detrás de este impresionante efecto visual? La escena fue grabada cerca del lago Sakakomie por un senderista llamado Brian Nuttall. En el vídeo se puede ver el suelo del bosque subiendo y bajando lentamente, acompañado por el crujido de ramas y raíces. Para muchos parecía que el bosque entero estaba vivo, no solo en el sentido biológico, sino en un plano más literal, respirando. Las redes sociales se llenaron de comentarios que iban desde lo poético hasta lo conspirativo. Algunos hablaban de energías de la Tierra, otros de actividades paranormales o incluso de experimentos militares secretos bajo el suelo. Otros, con un enfoque más artístico, interpretaron la escena como una metáfora visual del planeta viviente. Sin embargo, la explicación no tiene nada de mágico. Se trata de un fenómeno conocido, aunque poco documentado en vídeo, que ocurre bajo condiciones atmosféricas y geológicas muy específicas. En realidad, el bosque no respira, sino que se ve afectado por el viento y la estructura del terreno. Cuando el suelo está saturado de agua, como ocurre tras lluvias intensas, y el subsuelo tiene una capa de rocas o arcilla que impide el drenaje, el suelo se vuelve más flexible. En esas condiciones, las ráfagas de viento fuertes que agitan las copas de los árboles también tiran de sus raíces. Como estas están ancladas en una capa de tierra blanda y resbaladiza, el movimiento se transfiere al suelo generando ese efecto de respiración. Este fenómeno se conoce como efecto de palanca o efecto de sujeción elástica de las raíces. Es más común de lo que se piensa en regiones boscosas con alto contenido de humedad y presencia de viento racheado, como en Canadá, Escocia o zonas del norte de Europa. Sin embargo, pocas veces se ha capturado con tanta claridad como en el vídeo de Quebec. La ilusión visual se potencia cuando el suelo está cubierto de musgo, lo que le da una apariencia esponjosa casi como la piel de un ser vivo, acentuando la sensación de un movimiento orgánico. Además, la vegetación densa y la ausencia de estructuras artificiales acentúan el efecto naturalista de la imagen, dándole un aire casi onírico. La biología de los árboles también tiene algo que decir al respecto. Aunque los árboles no respiran como los animales, sí intercambian gases con la atmósfera a través de un proceso conocido como transpiración, liberando vapor de agua desde sus hojas. Este proceso, combinado con el movimiento del suelo y la brisa, puede provocar ruidos, crujidos y efectos visuales que se suman a la ilusión. Además, el sistema radicular de los árboles está conectado de forma subterránea, formando lo que algunos ecólogos denominan la red de Internet del bosque, un conjunto de conexiones simbióticas entre raíces y hongos micorrízicos que permiten el intercambio de nutrientes y señales químicas. Esta red subterránea añade otra capa de complejidad a la dinámica de estos bosques. Este tipo de eventos no solo despiertan curiosidad en el público general, sino que también ha captado la atención de científicos y ecologistas. Comprender cómo las raíces interactúan con el suelo en distintos contextos es vital para estudiar la salud de los bosques, su resistencia al cambio climático y su papel como sumideros de carbono. Además, los movimientos sutiles de la Tierra pueden tener implicaciones en estudios de microgeología, biomecánica vegetal y hasta en ingeniería forestal. Analizar este tipo de fenómenos también ayuda a prever posibles riesgos de deslizamientos o caídas de árboles en zonas habitadas o en parques naturales frecuentados por turistas. La geotécnica forestal, un campo emergente que estudia la interacción entre la vegetación y el terreno, ha empezado a prestar más atención a estos efectos. Modelos matemáticos y simulaciones por ordenador están comenzando a integrar variables como el peso de los árboles, el tipo de raíces y la capacidad de absorción del suelo para prever cuándo y dónde podrían ocurrir movimientos similares. Estos modelos no solo ayudan a la prevención de desastres, sino también en el diseño de infraestructuras verdes más resilientes. Desde una perspectiva cultural, el vídeo del bosque que respira también ha influido en la forma en que las personas se relacionan con la naturaleza. Muchos lo interpretaron como una señal de que el planeta está vivo en un sentido más espiritual, reforzando la idea de que el ser humano no está separado del entorno natural, sino que forma parte de un sistema interconectado que merece respeto y protección.
Esta visión, aunque inspirada en un efecto óptico puntual, ha calado hondo en movimientos ecologistas y en corrientes filosóficas que abogan por una reconexión con lo natural. Incluso ha inspirado a artistas y escritores que han retomado la imagen del bosque que respira como símbolo de resistencia ecológica y de la interdependencia de todos los seres vivos. Así, cada crujido bajo nuestros pies, cada ráfaga de viento que sacude los árboles y cada movimiento imperceptible del suelo se convierte en un pequeño recordatorio de nuestra conexión profunda con la Tierra. Mañana más, Ciencia y Saber. Ciencia y Saber, una producción de Outcast.